Toisu Tuen Bala e Habadi, the Sena Kandabani, Aduna Taurubani, Tuen Busumamito, Yam Sauna, Toidi Yili, Achapotuna, Omai to the Pala Badudadi. Toy Tuen Bada Tinga Yili, Adugamanung the Fatuna Junkie, Teenager Potari Kanduna, Tuen Busu, Mayam Lebanina, Ngangluba, Manaruba Diadri. Tuen Badi Sound Togna, Adumaklip to the lane, Ngang Bayadrabanina, Kachik to the Kangi. Mutisu, Tuen Bala idu Bada Tule. Tuen Ba, Kakanagi Gari seeing Dine. Sumda, Nasi Lobola or Haikiba, Gari sing by Silagale. Angang Karamusuma City, Suti Logdana Muchakri, a tuba laden. Yamna Tubugina Tradi, Kakatamni Yinglage, Nangisi, Yagadro. Kaka, Gari say, I tabutapata Pugadoni. Nangi atopa, Gari di Pubayaru Hero. Tuen Ba, Toida Mumitani Yinglaga. Yar, Sibuduni. Part Karasu, Singadabani Taurise. Part Singubudi, Aina Lerabani, Singadabatangarabani. Tuen Ba, Toidi Yingaga, Kakasang Dragana, a Siangang Semalo, I said to Bini. Toisu Patkumli, Namoyamoi, I atopa sem to me, Amle, Tabagam Chili. Atopa Sing to the gay, quite a gimaru bise, I garisini. Madudagi Hena, Maruai Bani, Aina Sim Lissina. Tuen Ba Mamit Kana, Toidi Yingli. Toidi, Tuen Magimit Yingdo, Senade. Toi Machinda, Matomta, Murumurum Soli. Mana Mapuni, Magi Gari Hana Semo Sinini. Yam a Pauga Saradan. Tiny Giras Kumar Pau, Smai Jaramune. Maniam Sousaning Aden. Sakta Siga, you might chain the city. Mutina, Tuen Ba, Nangi City, Kakano in a toning money. Tuina Kara, Kuloiga the Bomandine. Adagi Matum the Toguso. Tuen Baso Angam Tali, Angamacha Sida. Toida sounding Yingdana Kuloi Bukuloidaba, I Kandi, Masemalo. Haire Haidana, workshops of the Yar even a drop. Hiram Dredana, Massimadum Tantukro. Kadodo, Haitaba Hapaga. Toisa Suktana, Tuen Bada Yingli. Tanjadada, Gari Loba, Nupa the Sulai. Muti, Toida on Silaga. Toy, Nang Tamoya Gise, Nangam the Yingbiro, Jackson Aditoko. Kakagari Lobola Ibisi, Tunam Tulushin Krage, Adugana, Pitoki. Toisu, Mutina had a club to the day, Yari Hena Hibangamdri. Hoikaka Toisu, Manung the Gitole, Aduga Tuen Bagi Gari Manak to the Changli. Tuen Baso, Manaka to the Lipton a lady bunny. Toido, so long the na. Two Sida, Gari Sempam the net, Lipsilacano. Tuen Baso Handui, Chows Lokai, Ipan Pankay. Adamag Lipson to Nale, Usitana. Tuina Harigado, Moagalo Bidi. Tuima Mitkana, Tuin Mada Yinglaga. Tu Habani Pazanane, Bebala in Hero. I say, Natagani, Nanga, Yamanga, Pazanahero. Pazanahero Tribune, Edi Handway. Tuima sim the bay to eat, Bakti Habago. Guy say, Simo Hybro, Simon Hybro, upon Mum Color. Simo Hariga di Hando, Simon Harigana, Horin Power Lipiso, Adum Lepo. Tuen Mamaso Angang Sinadi, Namanindi. Minitaragi Manunda, Simbalor Gadabani, Head Lord Trova, Inikidu. Wadu Hariga Tuen Ba, Masado Handokre, Aduga Chirama the Punkri. Minitaradudi, Aina Sampuling Ida, Hokranido. Murumurum Sondana, Masamdo, Sinana Punkat Kre, Aduga Garido, Simdunali. Tuen Badi, Jerdo the Pamlaga, Mamituna, Toida Munna, Kana Yindunali. Toisu, Tuen Bada Tawaka Sadi, Magi Gari Sempam Topodo, Adumaksemi. Masamdo Sangmana, Toy, Pana, Sinana Punkat Krabaso, Adumakara Madi, Senabangamda, Mamai do the Dasili. Gari do Semna, Mamai the Tariba, Sai Kredi Hugache, Nupi Majamana, Gari Chobuduma, Simla Padadiwai. Sor Mapi Holi, Mamai do da, Mamari Marik Sasawi. Adubutoi Maso, Namnabasimi. Matawado, Tuen Ba, Mamit Kupta Kaying to Nale. Sor Mapi Hondana, Tuen Bada Yingli, Aduga Machin the Soli, Murumuru. Aina Suwana Simisi, Matin Karati Pang Bayadan. Adudinati, I say Lila Ying, Badonaga, Ying Lagalani. Minung Sakamba, Minatida. Nupigo Lunata, whatever Nupanati. Aduga album daddy, a booktuba. Nupi Lunata was Saki Basina, Paktabana. Toy Ayama Garido, Sembolushilagli. Gari Tarado, Sindautonga Glabani.
Thoenbus adumna sum leibadagi angang ama thaduna coffee lawalui adu sumagi saru khaktani lawaluribado angang duna coffee do puraktuna Thoenbada bi Thoisu tawridu ui aduna Thoenbagi manakta fat jangsalakuna Thoenbana thakke tawribu coffee do phat mullaga mano ina fat thakki amuki khutakta Thoenba phamlambadagi pukhagalai aduga Thoida sukna ying Thoi amukta pulak thakchilaga si hoiradi khara pharedana Thoenbada amuk yenglaga coffee si lawni lawradi ani law yadro natomta lawrido kaigino nangna phamlaga yengba aini suba kanani na waramgani Hojik minute kya hujangkrage nang khambro aina minute kya haikige nangoda minute 10 dudi nangna yu glass ama thangatpagi matam phone nangoi bungo wado haraga Thoi fat gari manakta mulai aduga mu makhatana chathanaba semba hawi Thoenbadi wangangdi suklaga duma kliptuna lei Thoi gari tire do mathanta tawbudo waraduna Thoenbadi yinglei si imta tawbina silao Thoenbu usanada mamai leithoktuna lei tawge yauna tawribani amta lao itomta ngamre habani yam kalli madupau Thoenbu usanadi makuna khongra pocket akhum mamai leithoktuna lei phari kaino lakrasu to yu hairi haridi jinsilakani Thoi matomda tawnabu honei ngamdabadi natti mana angang oibaduda khara mukpa khotpa tawbudo wabagini masa sonbagini pangal yaudabagi aduna muthi manaso gari sigum achobusi Thoida matomda pahendabani pulap tawminabani Thoi makutto kanna muknabu honabada khajik leithokpa kaioi China phori makutto nabana suklagale matawduda Thoenbuso amu nungairakraduna changsilei kedawrage Thoi khumdi makutto paiduna lei kedawrage habani Thoi kemta khumdi kabli tawri mapido puradi sintharakti mitki paduda mapido panduna lei mapira chenkhe matawduda Thoenbuso Thoida mamituna muni yengai aduga tapna khutse dawragi hanglakano amta mine ngasaina haibidi yabro usinadaba sarga lei natro gari se tamoyada loi semu haibidi natedana mateng kitang paangu haibani adusu ngasai ke haibanate loiramdai sida haiba mateng paangu haibadusu aina haitabagi haibanate isa sonbagi wabagi haibani mi aisu tamoy audongna kalamadi masa pharamadine suk ai habiramoi khangbra mateng khajaktang paangu kai kaige kaka muthidi aigi mateng adum paang tamoy aidine nabuk phatte wado haina Thoi mamit namadagi mapidu sinthari madubu Thoi fadamu daitui aduga Thoenbada sauna yengduna phadamu chakki dawi ngaikho nakhuta yengi yare nabuk khupata duga khusemu thudek piga hairo aine abukta yenghalugi wado haraga Thoi gamgamamu chatki Thoenbuso haifum tokuma khangde Thoibu yenglaga leptuna lehawi nupa magi thamoigi mihundusu kanna chongami karigino haibadi khangdi Thoigi huziki matawdo Thoenba magi thamoida China amadi phawi masakudaba China Thoisu angang oibaga waruduna tawribani Thoenba machi lengda adumak tumina leptuna le muthi su tholai Thoi leramdabuda Thoenba Thoidi chakre gari salu shilamdrabo Thoenba kemta kumlakti muthi gari duri yengelga masidi loirabagumbanidana tire se khak sindoga yar masidi kakana lushilagi Thoenba maitung sukna muthi da onsilei kaka Thoi se kaka hoida leiro aikhoi de leine maboka puna leibani naha noi dagi saurga thoklei aina maramdo mangonda hayu haibusu yade nakoi desu karimta haiganoi aduda kaka so karimta ek haidraba Thoenba kemta khumlakti tumina lei aidi Thoise nungsikre class 9 da tamleba mana thabuk susui larik su tami masibu angang amana ngamgadrani adubu madi nongmata machinsida ayu ware haiba wahise amata so haidi kaya da thangna leiba ngang mana tawudabu larik tadi khara sona uini adubu mangoda khonabagi thangna dudi yauri lemna mangloi angang se mabu kakana phajana sembirage haine khali Thoenba magi machinnagi wahi amata hairakti tumina mafam adudagi chatki muthi su kari so hairudri Thoenbagi hainabini khangbana
Thoenba mayumda changlaami. Mayai roomgi sofadada changsindana phami. Ngahakti adumna Thoenba manglaga lei wakhal amada. Thoigi maramdani mana wakhal khanduna manglaga leiriba. Adumna ngahak manglaga leirimla matung Thoenba tamna hawalei. Machanupigi roomda changlaami. Langlingi thongdo ngasanduna leirami. Thoenba mapandagi machanupibu haipet kawi. Langlen, Langlen. Langlen do tadra male khumlakte. Thoenba so handakti thongdo hangduna changlaami. Langlen do phamungda nungaina tumduna leirami. Thoenba machanupida muna yengji. Aduga blanket machatuna machanupidubu sukchanbirami. Thoenba machanupigi roomdagi thokige haina tawi. Adubu kari wakhaldagi no khangdi. Thokige tarambadu leptuna machanupigi study table mamangdada changlaami. Leiriba Langlengi begtuda yam muna yengi. Adugi matung Thoenba Langlengi begto tapna check tawba hawi. Ngasi phawba Thoenba Langlengi mafamda asumna tawge haina su khankidi. Mana magi machanupi Langlenbu adugi matik thazai. Langlen nongmata ngawsanabagi mawong matau Thoenbana uge phangdi. Thoenbana haiba wada Langlen adumak induna lakpani ngasi phawba. Pisak piklingaidagi hauna Langlen school gi makokta targa lai. Nongmata koiba chathukti ayamba matamda magi roomda lairik parga lai. Masinasu Thoenbana Langlenbu nongmata phattana khaludi. Chathuklabasu koiba makta chatlabasu maga pulap chatpani. Masidabu Thoenba mana karibu chingaruni. Aduga amaromda Thoenba matam ayamba machanupibu senaraga talaidi. Tasingna hairabada masa phawba warak jaba ngambadadi. Mama oiriba laimanasu makoibu nongmata yengsalakpa nati. Mabok rani nasu makoibu panaba ngamdi. Makoina oina ungkhatuna chabibani. Imung sida mana thokpa leina khibadagi Langlendari yamna khudong jaba phangkhibani. Langlen mana tawrisi handak khakta nati. Chei amani suraklabani. Class 6-7 karakpada mama hoi mayam hoina tawnaribasi ubada. Angang oibana maso thamoida karino madi phawki. Maram asina mamagi kadagi yu phawba tumina laktoktuna thakpa yawkri. Masidadi leiriba nisa kya test tawningba phawrakhi. Churup kwa talab asina chingba tawba yaba tumin tawba hawrakhi. Yamna toina tawbudi nati tumin tanjak phangbada tawbani. Adumna sum tawrakpadagi hainabi oikribani. Khwaidagi laibak thibana makoi school gi khwaidagi ngaksanaba nupa khaiga Langlenga thinaduna punkhri maruina lapani. Lapa mana Langlen musu matamsigi tabada tukutchaba phattaba nisa kya Langlengi mafamda tambiba hawkhibani. Masi pumbasi imungsigi minadi amata khangba nati. Langlenasu yam kanna khangdanabu honai. Thoenba yam thazadaba mangasiri magi mafamda thoklari. Machanupi Langlengi bag check tawruba matamdadi bag manungdudagi churup box ama phanglami. Tasengna Langlen nisana mangduna tumkhri. Magi bagtagi lapana pirakkiba churup adu thamjanba kawbani. Kawbagi wa ngakta sunata kanamtana hakloi khangbana thawasi sadabani. Thoenba churuptuda yam muna yengi. Aduga tumliba machanupidam yengli. Masado makoktagi makong phawba tu chungkiba khangawdi. Ngasidima haifam khangda ngakle. Lepliba du phaw chumna lepa ngamdi. Machanupida ngahak thazadana muna yenglamlaga Thoenba rumadudagi tamna thoklaga magi roomda changlami. Thoenba magi roomda su tumina phamlaga mangduna lei. Haujikti khangli machanupigi oiriba phibam gyan taba ngamle. Haujiktang thengnabada ma adum khangli. Thoina hairamba wafamdusu chumlani haiba ma haujikti khangli. Thoenba machanupigi oiramliba phibam sida masa pumba tafung khangdani. Mana hauji khalibase ma kari tawgani sini. Wafamasi mamada hairurabusu mamana thazabiroi. Thazadabaduna tongana thamkhraga mamana makhoibu thawsabiroi. Ngahakti ma tafung khangdalei. Kona thangda magi phone do laktoktuna muthida call tawi. Somda muthisu Thoenbagi call do lakpaduda paikhali. Hello, Thoenba, nangi gari silorine. Kaka da Thoigi number yawba.
Thoigi haiba. Hoi, Thoigi. Madi phone paidabani ne. Mabukini haidana madi paibani. Mayungi paw phongnanabana. Mana hi isai taba phone do. Adugi number di yarungani. Number do WhatsApp tamda thabiro. Hoi, kaka thazilagi. Thuenba phone do kakthali. Muthina number do tharakpa ngaiduna ling. Somna Thoi makutto mabukta yengalami. Tombina phazani yengbiduna. Khara pharabro. Khara di phari. Pura leithe panatida. Ka hena mukpagi chaina khoni. Nangmu tamna tawba yadro. Abo magi workshop ki mapunu pa khangdo yu thakpa ma leibido. Mabuk yam phatte. Magi gari sembada tawrini. Yu bu kayam thakki. Nangna yu thakpa haidana mingondu da hairidabo. As yam thaida. Yu bu ne ising thakpa dawna thai. Pharese chalo. Nakuto khara pharabanina larik paro. Larik paw haibu wado harakanu me abuk nangbo. Isu Thoi abuk sawuk sani. Padana haiba yaba nati. Abuk nangonda asa chawna thamlibani. Karimta haitaba ingonda kari asa thamiba. Film gi type da larik kana parga IAS officer oiro hairo. Madu mane mathang mapokta khanasi. Hai, wasoi ngangani. Nangonda hujik honabagi matam yam lei. Chalo paruso. Hoi. Thoi mangonduda phakmaja mathai aduga larik ama puthokduna pai. Aduga larik mayam ama puthori. Madu ubada tombina. Hai, larik mayam ama puthoiduna karino. Nangna hujik padaw amani khak puthoaga loire. Abo loina pathoadawni. Paringai sida pulap machit paba tali. Tawrisi ngune masi angang sidi. Thoi larik panaba phamthari aduga magi haunabi hokre. Makok amuk khotni pen amuk chikani. Larik amamuk hangdokani amamuk hangni. Magi thokpa lei. Karino nangna maring satana leridubo. Larik to pukning changna paw haibani ne. Thoi phamlambadagi phuk amuk hagoli. Abo ai ising thakluge. Thoi hagotuna chakhumda changi. Ising do kannuna thai. Loirabada ising khara muk mapanda puthori. Larik to muk phakpa sani. Amaga longkhanaba muk sani. Aduga mana puthorakpa ising duda muk tabli matam lenduna thakpa sanaduna lei. Ngasaidagi tawribada ubada tombi matha sana. Oidawri ai isusi. Tanjaduda fakta leiriba phone do ringking lei. Phone do macha oibana makhol do sahowi. Thoi ising thaklambado khangpre khangna ising do hai. Hai, tapna thakpa yadro. Ha dana sirani ne nangbo. Thoi soktokduna phone do yengi. Kana oirzano. Wado hairaga thoi phone do phat paikhatuna manakongda da thami. Hello, kanano? Phone da thoen mana workshop to tholo warim da sas. Kanano nangbo workshop ta inatrasu mi mayam ama lehobani. Wado hairaga thoi phone do phat kai. Kaidagi number loriza. Kakana pirizalo. Kanano phone tawri idabo. Khangdeda bo aisu. Phone do muksu khingla ami. Ai, amuka su tawri ne. Aina lesabi oibisida magi se khairakpa so oirangmani. Ai tawgiba. Thoi phone do phat paikhatlaga. Kaino phone ka aga hanjin tawri ise. Ibunga aise nupa leirabi maun. Lesabi nati. Nangna khaige hairusune lesabi de khayo. Ai de mauni. Angang apikpa ni amsu leiri. Ai hujikne angang kana iruzari. Nangna phone tawri ise matang yam chade. Nangna phone tawri ise ai ipuroibuduna khanglagane ai bu hatpa tare. Ai de nate nang su hatkhani. Matungdane amukana phone tawrakanu ko. Thame ai ipuroiba igi nupado yam sathiba. Wado hairaga thoi phone do phatkai. Somna thoinba yam matha sana masado leitada yam serious tana phone do tawrakpani. Adubu thoina tawraklibada ubada ma ngakna phone do yengduna lei. Mabok tombina karino nangna phone do da haizali mayam dubo. Abo ngasu nupi se lesabi phare. Adugi nupana phone da khairiba. Adugi matungne tawraktanaba aina ne haizanbani da. Hai adumaina haizanba haunabro. Na yum panba muk khangdadana na cha leire haidana nangbo. Somna thoinba machinda soli. Kakana pire isbu number 1 rang.